doang. Oh, iya. Nampak nih ya. Wes, balik kanan, kanan cari tengah, balik. Berat, Dul. Berat. Mau dengerin tam. Wah, dulu ada syuting. Bareh. Syuting doang.